Lugaa 1520 wuov pin sou. Yiem naaiv zaang, yie doqc nzaangc jieqv aqv. Yesu paaiv 72 dauh sai-gorx mingh. Da'10 zaang da'1 yiemc. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Ziouv aengx ginv cuotv 72 dauh sai-gorx, paaiv ninh mbuo yietc doix yietc doix nyei mingh. Yesu oix mingh haaix norm mungv, haaix norm dorngx, ninh ziouc paaiv ninh mbuo mingh ndaangc. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mingh maah! Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh hnangv bungx ba'gi yungh dorn bieqc hieh juv guanh gu'nyuoz nor. Maiv dungx dorh nyaanh mbuoqc yaac maiv dungx dorh mbuoqc dapv ga'naaiv, heh yaac maiv dungx dorh jauv zaangc buangh zuqc mienh liemh maiv dungx gorngv wuic buangh waac. Bieqc haaix norm biauv oix zuqc gorngv naaiv deix waac ndaangc, Tov bun naaiv norm biauv baengh orn. Se gorngv yiem naaic maaih dauh oix duqv baengh orn nyei mienh nor, meih mbuo tov nyei baengh orn ninh ziouc duqv mi'aqv. Maiv maaih oix duqv baengh orn nyei mienh nor, aengx siou meih mbuo tov nyei baengh orn nzuonx daaih. Dingh hitv haaix norm biauv, ninh mbuo mbenc haaix nyungc nyanc hopv, gunv nyanc gunv hopv, weic zuqc gong-mienh puix duqv zipv ninh nyei gong-zinh, yaac maiv dungx yiem naaiv norm biauv suiv jiex wuov norm biauv. Meih mbuo bieqc haaix norm biauv mungv buatc mienh zipv meih mbuo nor, mienh mbenc haaix nyungc nyanc hopv, gunv nyanc aqv. Oix zuqc zorc longx wuov norm mungv nyei baengc mienh yaac mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux meih mbuo fatv aqv. Se gorngv meih mbuo bieqc haaix norm mungv, mienh yaac maiv zipv meih mbuo nor, oix zuqc mingh wuov domh jauv gorngv, Liemh meih mbuo naaiv norm mungv nyei nie-mbung nitv yie mbuo nyei zaux. Yie mbuo hlaatv guangc nzengc bun cing ninh mbuo dorngc. Mv baac meih mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. Yie mbuox Meih mbuo taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, wuov norm hnoi, So^ndom Zingh zuqc dingc zuiz zungv gauh heng wuov norm mungv. Hoc dauh maiv kangv goiv hnyouv nyei mungv. Beiv mangc Matv^taai 11 zaang 20 yiemc, 24 zaang, 24 yiemc, 13 yiemc. Ko^laa^si Sin Mungv aah! Meih oix zuqc kouv aqv. Mbetc^sai^ndaa Mungv aah! Meih yaac oix zuqc kouv aqv. Yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux jiex wuov deix mbuoqc horngh nyei sic, se gorngv yiem Tailatv caux Sai^ndorn Mungv zoux cuotv daaih nor, wuov deix i norm mungv nyei mienh zungv buix jienv la'maah ndie-cou zueiz jienv sai-ndui bun cing meih ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz lauh aqv. Taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, Tailatv caux Sai^ndorn Mungv zungv zuqc dingc zuiz gauh heng meih mbuo. Kaa^mbe^naa^um Mungv aah! Meih ganh oix taaih meih ganh faaux lungh fai? Meih zungv zuqc zoi njiec yiemh gen aqv loh. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh muangx meih mbuo, ninh yaac muangx yie. Haaix dauh nqemh meih mbuo yaac nqemh yie. Haaix dauh nqemh yie yaac nqemh paaiv yie daaih wuov dauh. 72 dauh sai-gorx nzuonx, nzuonx oc. Mv bung ninh mbuo mingh, bung ninh mbuo mingh, mv bung ninh mbuo nzuonx aqv. 17 yiemc. Wuov deix 72 dauh sai-gorx a'hneiv nyei nzuonx daaih mbuox Yesu, Ziouv aah! Yie mbuo longc meih nyei mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx yie mbuo. 18 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor. 19 yiemc. Muangx maah! Yie bun meih mbuo maaih hatc maaz caaiv duqv naang, caaiv duqv ziepc nyeic ndaangh, yaac hingh jiex wuov dauh win-wangv nyei yietc zungv qaqv, yaac maiv maaih haaix nyungc hoic meih mbuo. 20 yiemc. Mv baac maiv dungx a'hneiv mienv muangx meih mbuo nyei waac. Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zuqc a'hneiv oc, mbuo zuqc a'hneiv Tin-Hungh, duqv mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv tin-dorngh hnangv. Mbuo mv duqv a'hneiv mienv oc, mv duqv muangx mienv. Mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac hnangv. Nor haaix dauh Ziouv Yesu, Yesu njien-youh haic. Mbuo mangc norm hoc dauh Yesu njien-youh aqv. Beiv mangc Matv^taai 11 zaang 25 yiemc, 27 yiemc, 13 zaang 16 yiemc, 17 yiemc. Daaih dongh deix waac gorngv oc. 21 yiemc. Wuov zanc Singx Lingh bun Yesu njien-youh haic. Ninh ziouc gorngv, Aa Die, aa Die, lungh ndau nyei Ziouv aac, yie ceng Die Weic zuqc naaiv deix sic die, Die, gem jienv maiv bun maaih cong-mengh nyei mienh caux hoqc hlaangx nyei mienh hiuv, mv baac Die bun maiv hoqc hlaangx nyei mienh hiuv. Aa Die aah! Naaiv se zoux duqv horpc Die ganh nyei hnyouv. 22. Aa Die zorqv nyungc-nyungc jiu bun yie. Cuotv liuz Die maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Dorn. Cuotv liuz Dorn caux Dorn bun hiuv wuov deix, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Die. 23 yiemc. Yesu aengx huin nzuonx caux sai-gorx mbuo ganh gorngv, Meih mbuo duqv buatc naaiv deix sic, meih mbuo za'gengh njien-youh aqv. 24 yiemc. Yie mbuox meih mbuo, maaih douc waac mienh caux lungh hungh diex camv nyei oix buatc dongh meih mbuo buatc nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv buatc. Oix haiz dongh meih mbuo haiz nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv haiz. Saa^maa^lie Janx Hnyouv Longx Nyei Waac-Beiv. 25 yiemc. Maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng souv jiez daaih oix seix Yesu. Ninh ziouc naaic, Fin-Saeng aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? 26. Yesu gorngv, Leiz-latc fiev jienv hnangv naaiv nor gorngv, Meih doqc liuz eix leiz hnangv haaix nor? 27. Wuov dauh fin-saeng dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. 28. Yesu gorngv, Meih dau duqv horpc nyei. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc duqv ziangh jienv. 29 yiemc. Wuov dauh fin-saeng ziouc maiv maaih i feix aqv, aengx lorz jauv naaic Yesu wuov nyungc, Yie horpc zuqc hnamv nyei se haaix dauh? Yesu dau, Maaih dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh njiec Ye^li^ko Zingh. Ninh mingh gau zuqc janx-zaqc caangv liemh lui-houx ciev njang nzengc, zorqv ninh mborqv duqv maiv nangh maiv daic nyei guangc jienv wuov, ziang naaic mingh mi'aqv. 31. Doix zuqc wuov norm ziangh hoc maaih dauh sai mienh yangh wuov diuh jauv jiex, buatc naaiv dauh zuqc mun nyei mienh yiem wuov jauv-hlen. Ninh ziouc wingc jiex wuov bung jauv-hlen mingh mi'aqv. 23. Aengx maaih dauh Lewi Mienh Yaac fih hnangv nyei, taux wuov buatc ziouc mingh mi'aqv. Mangc liuz aengx wingc jiex wuov bung jauv-hlen ziang naaic mingh mi'aqv. Mv baac maaih dauh Saa^maa^lie Janx jiex taux wuov buatc naaic dauh zuqc janx-zaqc mborqv mun nyei mienh ziouc korv-lienh haic. Mingh taux wuov mangc, mangc liuz ninh ziouc zorqv youh caux a'ngunc diuv hietv jienv zuqc mun nyei dorngx, yaac zorqv ndie beu jienv aengx hlorpv ninh faaux. Naaiv dauh Saa^maa^lie Janx nyei lorh ken mingh taux norm kaeqv biauv corc yiem wuov goux ninh. Da'nyeic ndorm Saa^maa^lie Janx zorqv duqv i norm taepv daaih bun biauv-ziouv yaac gorngv mbuox ninh, Tengx yie goux longx ninh oc. Zuov yie aengx daaih taux naaiv mangc gaax. Meih longc zuqc mbu'ziex yie m'daaih jaauv meih. Setv mueiz Yesu gorngv, Meih mbuo hnamv gaax, naaiv deix buo dauh dongh haaix dauh hnamv janx-zaqc caangv wuov dauh mienv? Njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, Dongh korv-lienh ninh wuov dauh. Yesu gorngv, Wuov nyungc, gunv mingh hnangv naaic nor zoux oc. Yesu mingh Maataa caux Maa^li^yaa nyei biauv. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo yangh jauv mingh wuov zanc, ninh taux norm laangz. Wuov norm laangz maaih dauh m'sieqv dorn. Mbuox heuc Maataa, a'hneiv zipv Yesu hitv ninh nyei biauv. Maataa maaih dauh nziex heuc Maa, mbuox heuc Maa^li^yaa, zueiz jienv Ziouv nyei zaux-hlen muangx ninh njaaux leiz. Maataa mbenc kaeqv gong camv la'nyauv haic. Ninh ziouc daaih gorngv, Ziouv aah! Meih hnamv duqv jiex eix nyei. Yie nyei ziex guangc bun yie ganh zoux gong hnangv. Tov mbuox ninh daaih tengx deix yie maah! Ziouv dau, Maataa, Maataa, meih maaih camv nyungc hoic meih. Hnyouv nzauh hnyouv huaang niaa. Mv baac horpc zuqc zoux nyei maaih nduqc nyungc hnangv. Gauh longx wuov nyungc Maa^li^yaa ginv liuz aqv, yaac maiv maaih haaix dauh zorqv duqv ninh nyei cuotv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh oc.